Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, saudozu Lú-Olo líder ne'ebé simples no haraik an. Xefe Estadu Maiór FALINTIL-F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, saudozu Lú-Olo hanesan líder no figura ida ne'ebé sempre hatudu nia simplisidade, haraik an no pasiénsia, dezde tempu okupasaun to'o Timor-Leste hetan independénsia. Tenente Jenerál ne'e subliña, ho saudozu Lú-Olo nia simplisidade no pasiénsia ne'e hatudu ona iha ne'ebé, durante saudozu nia moris tomak, saudozu rasik lakohi moris ho luxu, wainhira haree povu sei moris iha mizéria nia laran. Apesar de pressões e humilhações e buat barbarak ba nia, nia sempre ho umildade, ho pasiénsia. I depois de entre lideransa hotu-hotu, timoroan hotu-hotu ne'ebé ne'e, nia maka nunka iha tentativa para atu, hanesan nunka tentativa para atu buka hetan benefísiu pesoál ka riku ka, iha ninia vida ida-ne'e, iha rai livre independente ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak são virtude ne'ebé ninia legadu ne'ebé di'ak rua. Primeiru, pasiénsia no umildade. Segundu, nia lakohi tenta para atu riku iha enkuantu povu ida sei luta ba ninia bem-estar. Wainhira jornalista sira husu kona-ba saudozu nia kondisaun saúde, Falur Rate Laek dehan, tuir informasaun ne'ebé nia hetan husi médiku sira katak, saudozu sofre moras fuan, nune'e iha loron 23 fulan Maiu liubá, sira despede ho saudozu iha nia rezidénsia Farol, hodi bá hala'o tratamentu saúde iha Malázia. Ida-ne'e mak siklu da vida ema moris iha mundu nian. Ne'ebé kuandu balu de jerasaun ida tenke troka jerasaun ida. Ne'ebé ita hotu lamenta, triste, mas ita dezeja katak ninia klamar ne'e bele bá sai di'ak, ke ninia legadu sira ne'ebé husik hela ne'e maka ita lori halo referénsia nafatin ba nia. Moras ne'e ami hotu-hotu ne'e idade ona, terseira idade ona ne'e moras la'ós uitoan. Problema ha'u rona de'it, ha'u rona de'it husi be médiku sira, saida sira, halo hatete dehan korasaun. Korasaun depois antes nia atu bá ne'e dia 23 hanesan ohin, ohin ne'e ha'u mai ami tuur ne'e nia atu bá ne'e ha'u mai ho médiku sobriñu ida, ami na'in-rua mai ne'e para ami mai, ana ho sobriñu na'in-rua, ami na'in-tolu mai ne'e para hanesan mai kumprimenta nia, só despede nia atu bá ne'e. Mas nia ko'alia di'ak hela. Dehan iha problema uitoan ho ninia aorta ka fuan ne'e para toba atu bá opera hadi'a tiha. Ida-ne'e tanba ne'ebé ami hotu ne'e kontente, mas agora nia atu bá, nia la'o di'ak hela, ami hamnasa hela varanda ne'e, ami ko'alia hela di'ak, agora fila fali mai, ho fali bá kaixaun, mas tenke, ne'e realidade ida ke tenke simu. Ha'u konsidera ha'u-nia irmaun, ha'u-nia kompañeiru, ha'u-nia kamarada. Ema ne'ebé prósimu liu ha'u situasaun difisil liu ba ami ba funu ami la hasoe malu ida. Liu fali ami maun-alin rasik, liu fali ami-nia família sanguíneo rasik. Tuir observasaun GMN iha saudozu nia rezidénsia, sidadaun barak mak hein hodi fó sira-nia respeitu ikus, inklui membru governu, deputadu no eis-titulár sira, lori lilin, ai-funan no mensajen kondolénsia nian ne'ebé haruka husi entidade no organizasaun públika no privada oioin, hodi hakonu matebian nia uma nu'udar sentidu domin no agradesimentu ikus nian ba saudozu. Luciano Amaral, Marcos Xavier, GMN.